Hain hordrangana Nollaig chunna díobh seo wargeacht Gaeilge agus an séim atá go maniu nó an Nollaig agus tá an Nollaig búil linn mína Nollaig aniu an dara láid a bhína Nollaig agus aniu by méid dul sír sin going back dul sír folklore vocabulary atá rólas agah déanana mé beaganín gramadí liv beaganín le hóireachta chuma agus tá spáin mé díobh na maisiúcháin Nollaig. Tá laspas a hala agus mó waisiúcháin Nollaig chéin. Ní leagam ach maisiúcháin Nollaig amháin. Bhéic tá spáin mé díobh ní éiceann sibh tinsel na bailí. Ní éiceann sibh éon ród an síleálach amháin na sailte ach caithfí mé an camera timpeall agus feici sibh má cheann chara Daddy na Nollaig. Tá sé agam, tá sé mar bhirtí vermáidin agus fágad glasí sibh an dáin seo dóla mé fadó faoi Daddy na Nollaig. Feici sibh seo. Tá sé rólas agah cóta sin cóta. Cóta mór dearog féasóg. Feici sibh sin féasóg. Ad amháin. Feici sibh sin óid go jazz. Seasús Daddy na Nollaig. Féasóg ad amháin. Óid go jazz an féasóg. Búta sí dubh a lethair. Feici sibh na búta sí. Búta sí dubh a lethair. Feici sibh sin mála mór lán. Feiceann sibh a bhála mála mór lán. Tá sé lán le bruntanas. Ní osclaíonn sé an doras ach tagann sé isteach. Ní osclaíonn sé an doras nuair chríocnaíonn sé a téann sé amach. Ná seasan sinna Daddy na Nollaig ní sinna cheasamh agus an bheiceann sibh na bruntanas chuir méid hit sé rísearm. Well fan an sinna de lí mar sin tá sé tarseach agus fág méid a bruntanas in aice leis sin. Sin má waisiúcháin Nollaig os glóim mé an doras díobh agus feici sibh níos mó ná sin sa hala. Ná jazz an raircí sin an cran Nollaig jazz mó up chuir mé timpeall ná jazz an rairc í sin an cran Nollaig an áirde an réalta an mór agus an bheiceann sibh na líróidí Nollaig atá chur an áirde an seo agus an sláir an Nollaig agus an tinsel óirge agus ar nói an tinsel glas cad eile tá faoi ribbín jazz dearog agus na bruntanas jazz. Na bhfuil maisiún sé sin ar scoil go háilinn. Agus san iscedáin an bheiceann sibh an cuairteoir atá tar éis Ceacht. Daddy na Nollaig agus an cran Nollaig tá na héis chosása a bheith in aice le Daddy na Nollaig agus leis an gran Nollaig. Tá bí mé capall héin an sin grá Daddy na Nollaig tiltte ag na héisc. Mar éiceann sibh caitheann siad an chuid amalog ag snámh an non agus an aldún. So gur míle maithagé éisc agus tásúla agam go maidir sibh taitnamh as bhar gar an nua Daddy na Nollaig agus an cran Nollaig. In aice lei sin níos táchtaí nó aon eile nó an chrib agus ar nói díreach san áireann sin an lena vísa. Nó si galánta fáistí tá agus muire Joseph na Harry na ríthe tá siad a lugán thomach. An cúis don séisiúr an lena bheith héin. Agus tápáisiú las mo hiag sprí an bheiceann sibh tá sin am susadómh. Ar aile bheith sprí feiceann siad na maisiúcháin Nollaig freisin agus chuann si sin áthas ar chuile gona. Tá i bháid níos mó ná sin sa hala ach ní bhaci mé sin hala nniu mar tá páistí go bra go crua. So raithí mé isteach an seo arís ima ofic agus dúnaí mé an doras. Now, fanga bheic mé cad agam díobh ar má desk. Ní bhaid mé bhád aniu fáis mar tá golóir ag tharlús an siomraí. So chuir méid má Daddy na Nollaig an seo an aclam. Slán de spéclí, níl siad ortaí gartach an airad. Náiding dearmad ar de bháil a bruntanas. Tá ceanna bháin fág ar murd go fáil. Ná bhfuil si déanta jazz. Focail eile de bruntanas ná féirín. Féirín is a bruntanas as well. A parcel is a bart. So tá tríoch galán for a present, if you like. Bruntanas, féirín, nó bart. Go jazz. So chuirme é sin sa bhála an sin de Daddy na Nollaig. Agus ba sé ag teacht le Rudolph is an slé. Tá Daddy na Nollaig ag teacht le Rudolph is an slé. Tá Daddy na Nollaig ag teacht le clippity clappity clé. Ba bruntanas ag dumsa mar is páiste mat mé. Ba bruntanas ag dumsa hip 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 hooray. So fág me sin ar lehéh go bheic an gramadach is. Fáistí féici ar seo. So déanana mé an amsir caite don bhríthir seo feic agus sé mar seo chonig mé rud an chonig mé níl agam scáinón an so scáinón film yesterday ní acha mé scáinón an chonig mé an cran Nollaig nua ar scoil an ní acha mé an cran Nollaig nua ar scoil an chonig mé an chrib atá curtha áirde sa hala ní acha mé an crib go fóil.
Honnig me nílas agam mo chóirde lugan é. Níach me iad an é mar ní rá mé ar scoil an sahar na bhíán. So fecinn sibh céthó óisiúil, how useful it is. Tá sé an óisiúil an cen sin honnig. So chuirme sin ar lehéad am héin, seo cinile cas mé timpeall sin fói. Fuairme, I got. So in the past, fuairme. Well, fuairme galore ar bháilin é. Ní bhuairme ar bháilin é. Fuairme bruntanis, presents. Bruntanis are presents. Bruntanis is a present. So fuairme bruntanis ó dhearin an Nollaig. Ní bhuairme a ein bruntanis amháin. I only got one. Ní bhuairme a ein bruntanis amháin. Fuair no ní bhuair. Fan go bheith, well, tá stucí Nollaig am muhan seach, ruí ba dearmad ar sin, fan go bheith is sibh seo. Agus glóimid doras go bheici me. Tá sé oscail seagam. Na stucí Nollaig. Tá na stucí Nollaig ar an málainn seagam ar tháinig éon rud. No, tá siad folamh. Folamh. An seo. No, ní bhuair me éon rud go fóil I má stucí Nollaig. So sin áisiúil thomá fuair, an bhuair, fuair. So bhún me an cen sin díobh fuair. Cas me timpeall an rud seo. An fecinn sibh sin jip me mo bricfast a níret ní rá an tamagam. Jip me, tú the lón. Jip me mo lón am múnseir. Tóir, hug. Hug tú kick, do líirt hug. Hug tú, nílas agam milseán do the chara, hug. Hug tú leabhar do the múnseir. Hug tú an oberháile do the múnseir, níor hug, ní airna me. So, fecinn sibh na fragri an sinna a fáisi. Hug, níor hug. J, no níor Sin fuair an bhuair, fuair no ní bhuair. Did you see an bhaca honnig me no níach me agus níach me. So fág me iad mar sin díobh inniu ar lehéamh. Now, fan go bheice me, tá an leabhar seo léite agam. Áine ní glynn agus íhanlum stíl scríbhnóireachta áine. Tá sí thómaithe léamh, chuireann sí mé gáire gcónaí, bí mé ilónaí ag nuair scríbhann sí scéalta. So, bhí mé cuairdeach agus tháinig mé ar leabhar eile scríobh sí áine ní glynn arís. Yippee! So, cumad mé an cen seo, an seo díreach an ecalam, agus chuirtí mé an cen eile ar lehéamh mar tá sé léite. Bhí sé rinsin agam pís a léamh as an leabhar seo, sean leabhar le thuaireachta, ní dóile mé nó, agus níor scríbháine an scéal faoin Nollaig sa leabhar sin, sa leabhar le thuaireachta. So, ní bhaci mé le sin. I won't bother with that. Ní bhaci mé le sin. Agus bhí sé rinsin agam pís a léamh a seo. Ach, chas me timpeall chonig mé pelador cáúil as círi an seo. Cad is an dó rís Dara Clifford? Níl mé rochraáid se faoi fel círi. If it was a goalie player, Beiger, so ní bhaca mé le sin díobh. Tá an sport an seo, chonig mé ar an galín seo, Caitlin Phelan. An fecinn sibh an calín seo dornálaí cáúil, tá sí cosú le Katie Taylor, an céad Katie Taylor eile. The next Katie Taylor, tá sí anhá, agus is maithan rud a go bheiceimid mar ní bhréan an seo, is Pelador Cáúil. She's a famous lady footballer, Pelador Cáúil, agus ar an ói for an sacr na hÉireann. Yeah, scéalta simúla cart golóir, ach, tá an rud seo i bhaid níos fearr, láhí ní glasa, le áine ní glynn, na léróidí, Martin Fagan. Say Martin an Mashaor, the illustrator, os glóime seo go bheiceim láhí ní glasa, tegann sibh cad is láhí ní glasa, an fecinn sibh iad láhí ní glasa sa hí siúd. So casime, timpeall, agus déanam mé beagán íon le thuaireachta. How would we say that practice makes perfect when we read in Irish? Jenan clachta mástrucht. So, sin an fág ghfuil mé ag léamh mar jenan clachta mástrucht. Bruntanis? Dumsa? Bhí sketchmíní áthais, nó singaide sketchmíní áthais ar dhirdre, nuair a thug fearr an phoist an Bartgí. Féic an Bart, focail eile do Bruntanis. Bruntanis, dumsa. Céird a bhéacán, what could be in it? Leabhar nua, brásléad. Muinke, necklace, sin muinke Beiger. No rud éigen nua dá cuid grúige. No rud éigen eile dá cuid grúige, something for her cuid grúige. Cad a bhaid ann. Uscail ar sa daddy, uscail ar sa fiúnán a grethir. Stróg díirde an pauper, sin si tóir de pauper, tá sin go jazz, gin bhart. Bhí busca aisteach istithán. Aisteach ceart golóir, strange. Sin focail nua díobh. Aisteach.
Strange. Sfanga vecchi me. Duscail Deirdre an busca go cuairm carefully. Chuir she love is ja. Hog she ma. Hog she ma. Pera lovini. Shan lovini glassa. Fi she'd an giblock. Very tattered. An giblock. Now will she shingo jas and froza an giblock. Jeoch gatana erachela. Agus is an shin a oki me e. Mar gurch me jen clock do mostruct. So practice your reading. Clachti. I goni the chudle horror to sa Gaeilge mar jen clock do mostruct. An wahonia, Arish, Mahu, she did a great job to an ober Jane to Eki and Shinish and Scale Creek. No mele shot you for Foshti. Jiruk Bioganin must matlev Kauru soha concha a gleamer shaw. Talking help, Kauru concha. So to so make more, I get it. Tigamanish. Agus that means I understand, Miss Tigamanish. I see what you mean. It's the same thing. Tigamanish. It covers both. Now I have it. Tashi agamanish unshore. Tashi agamanish. Fiuk me an Kensha. Can I ask? An Fagerlum ask Keshtacher? No, can I go out on Fagerlum Dulamach? No, on Fagerlum Leroja all. No, on Fagerlum and Inyoga Uskilj. On Fager is very Oshul, very useful on Oshul and Fagerlum. Could we try? I picked this one, a little bit trickier, but still. On Meamujinan. Would we be able, or could we try? A Meamujinan Dulamasa close in you unsure. A Meamujinan, no, three Alawanchas road is another way to say it, but would we be able to? I like the word inan, that little phrase. A Meamujinan Mati Yenavanish. A Meamujinan Alini Yenav. Could we do art now? Kadi happen to fui. What do you think about? Kadi happen to fui. That's that one there. What do you think about? Kadi happen to fui sports? Kadi happen to fui shuppadort? Kadi happen to fui Nollaig? So she's a lug jazz. Now, show on translation a chorme ar na frásaí seo. Beidir go méach bailach eile ag do úntir chun érá ag smíanamh shaharish. Trying to put this one into Irish. What do you Cowl me rish could we try? Yes, this one. Could we try? There's a few different ways to do that. As I said, do such me a meam wujinan. Another way, a meam on meam wuj in on 3 lawanchas. A meim wujinan or just even 3. A meim wujinan 3 lawanchas. So tá na frásaí seo go jazz, bratnagi ar harish, tigamanish, tá sé agamanish, an féidirlum dulama her first second of unsure, an féidirlum alone a hogalama ta okrasarm. And could we try? And meim wujinan Alini Yenev and Memujinan Kishvela Emerging you done Horpedikus of Bunchor. Cadi happen to fui. What do you think about this moocher? Cadi happen to fui my ubber. What do you think about my ubber? So Chuck me rash hooker rish and Chakton Shohogan Agus Kurme daughter Ursha on a Skamaya Isagum and Darlo Jivina Nollaig, Mina Nollaig in OLL not in OLL-AIG in that case. It's on Nollaig in OLL-AIG, but it's Mina Nollaig. Daddy na Nollaig, and show Daddy na Nollaig, Cran Nollaig. So shin punch gramadi jiv homa. Agus a fáshi creek no mele shot jiv. The keshtena hug me jiv rish ta me giri smeen of the wrong. Oh yeah, kevid ur. Uran chleg a tall imlin, the wrong a kuig agus wrong a she, agus the wrong a tree agus wrong a kahar. As kane cloch atá shan balcha and valisha troka. So it's each in a question the same questions again as Gaeilge. Tá si drolas agavnish mar hula shavit sa chunol squella. Agus creek no mele Nollaig honna. Agus last year I taught you this, how to say the same to you. When someone says Nollaig honna, you say gurub aulidich. Nollaig honna, oh gurub aulidich. Okay, tá si shin useful freshen and frozen shin. Ganairi live, tá súlagan bro jer shachna anawahagov. Onur Yernach alarm live agus be Ceacht an Erigin Skohagov and Ceacht an Shop. Ik bunch tat na vas chwilro the hori in her squel and spirit Nollaig ach gohorhia agus an ober a chéine sin homa. Slán a chorja agus folk me shiv la rodella tama wala agam an lecha to cara ig an daddy na Nollaig shoch. It says shoch daddy na Nollaig ela chujin na shoam gehele agus bin shein an dausa. So now, ma shiga jazz. Tá mé hos Austin seo. Slán live.